Shalom dan salam sejahtera Tuhita saluhutna martang yang mahita. Asini roha dohok dame nasian debata amata anak-anak Tuhan Yesus Kristus ima mamasu hamuna saluhutna. Amin. Kuria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Barita na ulisi hanguluhonota jami ta pertangyangan. Ima epistel minggu di tanggal 27 Juli 2025. Tersurat do di Injil Matius bidu onom ayat sia sahat ro di ayat 10 tolu songonon ma didop disi. Songonon ma tangi yang muna. Ale amanami nadi banua gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaonmu. Sai saot malo meneroham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon ma dihami sadarion hanguluan siapare. Sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togiho tu pangucunan. Palua mahami sian na jahat. Ay horona punah harajaon. Dohot hagugoon. Dohot hasangapon. Rodi saleleng ni leleng na. Amen. Ima sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Huria na marlas ni roha. Huria si partangiyang. Jamita partangangata di bagasa tikion. Ima taringot tu tangiyang. Tangiyang na diajarahon ni Tuhan Yesus tuaka sisianna. Buasa pola diajarho Tuhan Yesus tangiyang tuaka sisianna. Na so diboto na sida domar tangiyang. Manang nasala do na sida mulumar tangiyang. Di ayat 5 dohot di ayat 7 di patorang do disi di dok isi unang ma martangiang hamu songon halak pangasi akan nama kalomohon jongjong martangiang diaka parguruan doho di dalam balobung asa di ida jolma manang unang mahamu martangiang songon nabinahen ni si pelebegu martangiang marnoni-noni tangiang munapik unang diulahon aka sisianay. Kuria na hinokom ni Tuhan Yesus Kristus. Tetu nungajot tabege tangiang aliaman nami. Jalanunga parsidokot hita jojot martanggiang aliaman nami. Bapa kami yang di surga. Ahado makna na terkandung di tangiang aliaman nami. Boydo taba semangata dohot hapor siota ganup hita martangiang ali amanami. Manang boydo tangiang ali amanami holan sebatas kata-kata yang berlalu dalam kehidupan ta. Adong matolu nanaeng si hanguluhonota marhite tangiang na diajarhon ni Tuhan Yesus tuhita dohota kasisianna. Na perjulum may mulai sian ayat sia sahat tu ayat 10. Ali aman namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmu sa Roma harajonmu. Sa saot malong niroham di banua tongon songon na di banua gijang padohanon. Papatarhot tuhita. Mangalehot tuhita kesadaran dohot pengakuan akan Tuhan sebagai Bapa, Ama dihita. Tuhan sebagai Bapa kita, Amatta hita ianakonna. Tuhan sebagai Bapa nabadia hita anak-anak na bergantung tu ibana. Papatarhon hubungan nama say erat dohot Tuhani. Hubungan ya anak kondana sangat tergantung
kepada Bapa kita, amatta ale amanami na di banwa gijang. Jara di patuduhod do marhite ayat sia dohot ayat pitu ayat 10 pabua tangi yang tamulai dohot parsobaon pamujion tu de bata dang tamulai dohot akka ragam ni pangidoan di tonga-tonga ni nguluta alai parsobaota tu ale amanami nadi banwa gicang sai pinarbadia makwarmu rohi tatu ado pandai marsoba madok ale amanami sai pinarbadia makwarmu jala di pabua do barhite ayat sia dohot ayat 10 asa saut lomone rohani de bata di tonga-tonga ni ngoluta di portibion dang gabe lomone rohata na saut manang lomone rohani portibion di ngoluta alai lomone rohani de bata saut dihita sai saut malomone roham kehendak Tuhan itulah yang diberikan kepada kita sai saut malomone roham saut lomone rohana di pribadita lomone rohana di keluargata di masyarakat di huria bahkan dia ka pergumulata dia ka persoalata dia ka penderitaan dohot ragam ni aka keinginan rencana dohot harapan-harapata ikon lomone rohani de bataro na saut di saluhut nai songon lomone rohani di bata amai di banua gijang saut mai di hita di portibion saut lomone rohani di bata molo nungal lomone rohani di bata na saut di tonga-tonga ni ngoluta totu urian itu hata hubungata dohok di bata semakin erat kehidupan tapa merdalam matu akan nalam dengan nang rap dohot aka dongata colma molosongoni dang boy pasahatot tapangi dua tatu ibana kita lebih banyak berserah kepada Tuhan tapasahat aka sude aha rencana aha harapata tude bata dalam penerahan yang total kepada Tuhan ai ibana do ubotoan aha narikot di hita sian hita ala ibana do Tuhan yang punya kontrol dan kendali dalam kehidupan kita dirindukan oleh Tuhan supaya kita berserah secara total tu di bata amata nadi surgoi napa duahon makna na terkandung di tangyang ale amanami ima sian ayat 10 sada 1 ayat 12 lehon marihami sadaron hanguluan siapare sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni aka nomor dosa tuhami tapasahat pangiduata permohonata tutuhani asa di lehon hanguluan siapare bukan kehidupan namar noni-noni alai hanguluan siapari nama bahen hita sehat bahagia dohot sejahtera dinaro hita martang yang lehon marihami hanguluan siapari terkandung dodisi bahwa kita percaya atas pemeliharaan Tuhan yang lebih tahu apa yang kita butuhkan di ngoluta siapari. Jahla tapangido asa saya disesa di bata dosa pangalosota asa saya mardame hita dohot di bata nang dohot dongat tajolma. Molonung disesa di bata aka dosa pangalosota ganup ari mardame mahita dohot di bata amatai
mardame mahita dohot akadong atta jolma. Dise sa dibata dosa pangalaw syota maradupo ni banang nang dohot dong atta jolma. Ibana do namar huwaso manesa saluhut akadosa pangalaw syota. Alani ikon kanu pari do hita mangido tu ibana sai se sama dosaku. Songon. Panesan nami di dosanya karena merdosa. Tuhami kita juga dipanggil oleh Tuhan untuk juga selalu mengampuni dosa sesama kita, memaafkan kesalahan-kesalahan orang kepada kita. Asabu kita merdame, sonang, madalani, ari-ari ni ngolut tadi portibion. Jala na patuluhon, makna na terkandung tangyang ali aman nami ima, unang hami tugihon tu pangucunan. Palua mahami sian na cahat. Ahuro na puna harajau dohot hagogo o dohot hasangapon rodi saleleng nileleng na. Tapangido. Taelehelek tu debata asa say di padawa karagam ni pangucunan san ngoluta. Pangucunan na padahon hita sa debata. Pangucunan na mabahin hita gali. Mabahin hapor siya ota. Gali. Tapangido tu Tuhan ni asa di padawa karagam ni pangucunan sian hita. Asa boy hita margogo marlas ni roha marulupulup ala di padao debata sian hita akaragam di pangucunan ay ibano na puna harajaon dohot hagogo dohot hasangapon rodi saleleng dileleng na debataan na marmulia na marhuaso do ibana natuk do huaso na padahon akaragam ni pangucunan sian hita na mar debatahon debata bapa ama di hita na hinaholongan na. Uria na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus, uria si partangyang tetu nunga martangyang hita di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolut tadi portibion. Boy madapot hita tumakas partangyang oni marhita tangyang na diajarhon ni Tuhan Yesus tu hita. Asa tung takas tangyang ita pasahat tu hata debata amata para sirohai di hita. Alani uria na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus. Martangyang mahita. Obar tu tangyang naong pinasahat ni debata di tonga-tonga ni ngoluta. Amen. Martangyang mahita. Mulia tema di pasahat rohan nami tuho Tuhan. Tunglas dorohan nami majalo tangyang nanyajarhon mu Tuhan merap dohot kasisianmu. Gabi dapot hami Tuhan. Sian tangyang nanyajarhon mi. Mabahin hami lam solhot tuho lam hutadahami hagaleon nami jala hutadahami ho alay debata ama na marhuaso di hami horo natuk marhuaso manarihon na sa nariko di ngolu nami upuji hami ho Tuhan marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Salam sejahtera ma di hita saluhut na horas.